Anong speed? Pare! Pare! Joe, Joe! In English naman, in English. 10 seconds to shoot. 2 points by Oros. 10 seconds to shoot. Jersey number 19, Oros. Official score. Official score. 10 seconds to shoot. That's a third personal foul. Time remaining 5 minutes, 34 seconds. 10 seconds to shoot. Foul, jersey number 29. That's the first personal foul. Time remaining Hindi lang kalabay. Hindi. Finally, 2 minutes for 9 seconds. 10 seconds to shoot. Time remaining, 2 minutes, 28 seconds. Substitution. Ito, banda. Kung kita may score. 65, 46. 10 to shoot. Last 2 points for Rebels. Steal.